Alright, ayan, naimbag nga oras tayo amin na sa kapat. Katikiti madaman nga naka-tune in, kabkablawang kayo tinaragsa ka pa nagbibuya. Kat sa dinuman na paset ti lubong ti ayan nyo ita, good morning, good afternoon, and good evening, and welcome. Iti programa tayo nga na pauluan. Kumusta ka itan kasin problem of the day? Programa apakibasan, surat, pakasaritaan, ti parikot, iti biyag, ti may sa apagayam tayong agproblema, kaya nagkidkid daw ti pamalakad tayo. Kaya nagtoy manen ni kasin yung Yongyong Ruiz. Nga umay manen mang tedbiyag, ti may sa nga pakasaritaan, iti udi nakit at parikot na nga intay tumet balakada. The problem of the day ni Cynthia, iti Hong Kong. Anya nga tati parikot ni Cynthia, padaanan tayo mga kasin. Sagudahan nga ti surat ni pagayam tayo nga Cynthia, iti Hong Kong. Dear kasin, hindi tayo nga gundawa, hindi nga ruten din di pa nakaibasa, kan pa nakaidrama dati napadayawan nga surat nga may kanbiyag ita nga malem. Ti pakasaritaan, ti parikot iti biyag ni Cynthia, iti Pagilian nga Hong Kong. Ket kastiman ti linaon ti surat ni Cynthia. Sakbay man ngayon nakisalaysay ti pakasaritaan, ti parikot ko kasin yung umunaman nga idanon ko ti nabara akablaw ko kada kayo ti tanemar si studio nga kanayon nga mangliwliwa kanyak bayad iti kaadak iti sabali a Pagilian nga agpapaay kas domestic helper. Kanagya kablaawak man digiti padak nga dumdumngeg nang ro nga digiti padak nga OFW. Adun dagiti nangegak nga pakasaritaan saan laeng nga iti programa kasinyong no diket pati iti programa ni Manong Nemi. Nang runa kadigiti padak nga OFW tinagsurat wenno maseknan. Adula unay ti pakasaritaan nga pakarelatak. Nang runa no adda parikot da iti pamilyada. Kadyak ni namnama nga iti naragsak nga pamilyami ket maaddaan kami iti natagsen a parikot kasinyong. Nadagsen na panubok anang subok iti langin-langin mi a pamilya. Dua kami laeng kini Mabel nga agkabsat ulila kamin iti ama. Gaputa narigatan ni nana nga nangisakat ti panagbiag mi ken panagadal mi. Siyak tinagsakripisyo nga nagsardeng iti panagbasak. Kaya di dinaikan na kiti kundaway nagabrodak. Kaya ni ading ko ison tinang ituloy ti panagbasa na. Ngimididamo nga pa nagtrabaho kiti abroad kasin yung adong arigat tinapasarak. Iso nga kalpasan lang ti may isang kontrata kasladyak idi kayaten ti agsublipay. Kunak kininanang sa pulek ti gasat ko ditoy. Ang mga nadala dito Pilipinas kunak. Ang imbes ko mga trabaho wenno pagsapulan tinasarakak kasin yung nasarakak ti biddot nga ayat. Damok nga ayat kasin nga jak impagarop nga isumet ti pakariknak iti nagpaiduma nga saem ken ut-ut iti pusok ken kaunggak. Nupay nagbunga dayta nga biddot nga ayat. Iso nga nagbalinak nga ina iti kinabalasang. Wen kasin yung may saa ka single mom. Ket gapo taadan anak ko nga nasken, masapul nga biyagag. Napilitan akbat lang nga nagsubli dito'y abroad. Ket saan laengen nga ni ading ko titultulungak iti panagbasa na no di ket adda pa ti anak ko nga isagsaganaak tinaranya nga masakbayan na. Kunak idi saan kunto kayatin ti agayat. Kasla
Na trauma akon day di damo nga ayat ko. Nga madulat tamot dagiti agparparik na nga lalaki. Agad tao aklaeng kasinyo. Uray no yung karik idi ti bagik nga saan ko nakayat ti agayat gapotadjakon kayat ti masaktan manen. Naregreg matlaeng ti rignak kay ni Josh. Ni Josh nga idi addaak iti abroad rinogyan nan tinagdaton. Ni Josh nga inkarina nga ibilang na ti anak ko akas bukod na nga anak. Namati akmet ken kuana. Nagtalekak ken kuana. Iso nga impaay ko ti amin ko ken kuana. Nupay agayan ayat kami ken ni Josh idin kasinyong ket nagsubli akmet laeng dito abroad. Ken nagkinari kami nga uren agin nadayo kami. Awan to Apolos ti agbaliw iti marikrik nami iti tunggal maysa. Nga uren awanak dita Pilipinas. Ipaamanan ti bagina ken ni Pia nga anak ko. Ket kasiman nga rod nga rugyak kasinyong ti amin. Hello, Pia. Hello, Mami. O, kumusta ka dita? Okay lang, Mami. Ay na, maililiwak la una ikeng kananak ko. Uray sakmet, Mami. Saan na bale? Taadamot ni Tita Mabel mo, kaya nadapin ni Lulam. Awen, Mami. Angin, may mayat ko, Mami, na nagragsakak ko man, no pati sika kita da dito, eh. Inlawlawag kumet keng kaidin anak ko, no aping andaki ti adayo, no aping andaki ti Hong Kong. Masapul nga, agtrabaho ak, para iti masakbayam. Gaputa, amomet. Tinalikodan natan, day ti amam. Uwen, Mami. Maawatak, Mami. Orita, nasingpet-met kanyak ni Tito Josh. Day tapay ti kahit ko kung mga ibagaking ka. O, kumusta kayo mat ni Tito Josh mo? Okay kami met, Mami. Awan met ti problema, mi. Nasaya at no kasta. O, agim, di mo kadipay awagan ni Titom Josh iti daddy? Ngamin ket, ison ti agbalin nga may kadwa nga dadim. Mayat latamit, Mami. Ngem, naruamak amin iti awag ko ken kuana nga tito. Sa bagay, maala-ala-ala. Okay lang dayta. Adan tulata, dumting tulata tiyempo na, nga meruam kan tumaten nga mangawag ken kuana iti daddy. Wen, Mami. Wen, Mami, thank you, inted mo nga igatang ko iti toy ko, ken igatang ko iti baro nga badok, Mami. Awan ti anyaman na, basta agsingsingpet ka anak ko, saan lang nga dayjay titid cooking ka. Angem agururnungak, para iti masakbayam. Tayo to nagbasa ka, adan to busbusin tayo. Wen, Mami, thank you, Mami. Kasaritak mga rod ni Tita nga Mabel. Adto yun, Mami. Tita! Hello, Manang. Oh, hello Mabel, ading kong. Oh, sika pala't makaamu akin ni Pia. Oh, da kayo kininanang. Awan ti pagdanagan dito, Manang. Okay ka naman dito, eh. O, kanayon ka di matlang nga umay ni Josh dita? Medyo nabayag basitin, Manang. Adan talong aldaw nga saan ngayon may simarungkar dito, eh. Ha? Ada siguro pakakumikuman na iti trabaho na. Ken may isa pa'y, Manang. Oray siya, busy ak kadagiti nga aldaw, iso nga imbilin ko ni Pia kininanang. Ket ko na, kabailan na kanuman di Pia. Imbakit di ata nasingpet ta anak ko. O sika, agsingsingpet ka agad adal ka pa laeng. May isa tawin laeng en Mabel.
Graduar kanton. Wen manang, awan ti pagdanagam kanyak. Angin, ado ti pakakumikumak iti pagadalan. Iso nga, pasensya kan no, medyo maladawak nga gawid iti rabi Ala. No lakid dita para iti panagbasam dayta. Maawatak. Ket anyaman nakasapulam ading ko para iti panagbasam. Ibagam laeng kanyak. Na nakasagana nga tumulong king ka. Kada kayo dita. Mailiwak unay kada kayon. Mailiw kami matkengkan, manang. Nanang, nakaipaw ita kon. Da kayon tinagan ko. Busy ka no ni Mabel iti pagadalan da. Ay, okay laang anak ko. Nabigsakbot pa'y laang. Itugot ko latan ani Pia. Into no mapan kami agawat iti remittance. Alawin nanang. Kumusta kay Mat? Kumusta ti salon at yo? Ay, kinasaya at lang ba, anak ko. Kasi kakid di ati namagag. Kumusta ka dita? Aganda kami dito, awan ti pagdaragam, tanda kami la dito Pilipinas. Ang imisika, adda ka dita sa bali nga pagilian. Awan ti pagdanagan nyo kanyak nanang. Aduman ti kakaduak dito nga Pinoy. Kaaduan na nga katrabahwak, Pilipino. Alakit na saya at nukasta, anak ko. Alangar nanang. Tainak pa'y makitumpong ka digiti padang ka Pinoy dito eh. Ta day off mi ngamin. Napialaang mo't may liwliwag ko ay ti ilo ko kada kayo. Ay, awan ti pagdanagam anak ko. Aramidem ti amin tapno no saan ka nga malidayan unay di taga po iti iadayom. Alawin nanang agyamanak. Makaamu kay ngor kanipiyan. Wan anak ko, awan ti problema. Josh. Kamusta kan? Ano sayat lang man. Ano di pa ko kumikumak kami diti trabaho. So nga medyo nabayag basit nga sa anak nga nakasarong ka riti balayon. Maawatan ka Josh. Alakit no adan tugundaway mo. Inkan to man pumasyar di balayon ta. Inka yas asidig ti bagim kay ni Pia. Tito pa'y lagayam ti awag na king ka. Di met ko nam nga aramitim ti amin tapno no awagan na kanto ni ti daddy. Wan nga rod. Angem adan tulat ta. Adan tulat ta gundaway na. Angem ita, busy kami ni trabaho. Sige nga rod. Maililiwak la unay king kan, Josh. Ay, mailiwak mat king kan, Cynthia. Sige nga rod. Takadwak di kiti padak na Pilipino dito eh. Agraragsak kami, gaputa day off me. Sige, oras siya, kadamit trabaho. Sige. Bye. I love you. Imbabanan. Busy nga talaga di trabaho na. Saan na bale? Awagak to mandamdaman. Barig saan to nga busy isunan. Anya da ito'y Maki? Ako Cynthia. Nakaawat ang kami ni ti bonus manibot kini amok. Ket awan mo ti utang mo kanya ka. Saan nga bayad ti utang deta inted cooking ka? Nakapawit ka din ni Jabalayo? Ay nagpawitak itayen Apay, adda ka di ibilin mo? Adda ka di ipawit mo? Adda ko ipawit ko kumadeta. Para kini? Para kini Pia nga anak mo. Ha? Api nga ikam ni Pia nga anak ko. Amumlatan na. Kahit ko lang sagutan mo ti anak mo. Kahit isang ka-istoryam nga nasingpit ti anak mo. Ikaklang mo't atay gungguna na. Titam salsalud-sude, Maki. No apay nga naskin nga ikam ti gungguna ti anak ko. Amumat, Cynthia nga. Nabayagan nga idardarirag ko ti napudno kinadarisay nga panagayat ko king ka. Ay na, Maki.
Namin anok mo't ng baga king kan. Ladingitek, dan kayan ayat ko. Asin no? Ni Josh. O amumit kayam. Sana bale. Aging ka nga di kayo pinagkasar. Jak tumauma nga. Mangidardarirag ti panagayat ko king ka, Cynthia. Ay na, Maki. Agsay sayang ka lang ti oras kin panawen mo kanya. Ibawin mo latan iti sa bali nga babae. Adumit dito eh. Ado ti single dito nga Pilipina nga mabalin mo nga pagidatunan iti panagayat mo. Ang MC kamot ti ipitpitik ti pusok, Cynthia. Jakmat masuruan ti riknak. Maki. Amumit nga naganakak iti kinabalasang. Sana napatig kanyak tinaglabas mo. Nakasagana nga mga klon ti anak mo akas bukod ko. Uwin angin. Adan sa bali nga lalaki nga nangaklon na itang responsibilidad ni Josh. Ket ayatek ni Josh. Iso nga, ladingitek, Maki. Isarding mo kuman, daytar aramidem. Basta. Awamot ti dages na ti araramidek. Ngam saan na ko mga paidaman nga, mangipakita ti, mangipakita iti panangisakit ko iti anak mo. Awatim lang ta dayto yan. Tulong ko iti anak mo. Sige. Nuisoti ko na. Agyaman Maki. Awan ti anyaman na. Basta si Cynthia. Awagak ko man ni Nanang. Sakto mo't nga isot imawagan. Hello, Nanang. Hello. Imawag kay man. Amuyo ka di. Awagan kay kuman. Ang naunaandak. Hello, anak ko. Kumusta ka dita? Nasaya at laing, Nanang. O, kumusta kayo mo dita? Apa imawag kayo? Ada ka di naskin iba kayo? Ay, anak ko. Ada ko mga naskin nga ibagaking ka. Anya day jay, Nanang? Hello, Nanang. Oh, Babel. Ti kayat nga ibaga ni Nanang king ka. Maditibagbagi ni Pia. Ang naman ti pakadanagan. Tapi nagtumarmin. Anya? Dalabasit gurigor na Manang. Oh, api nga gurigor. Natuduan ka di? Weno, nabaybayan ka di nga nagayayan nga naglingling-ed nga saan nga nasukatan tibado na? Manang. Diyan mo ngim. Okay, matisunan. Kasaritak mga rod. Maturogin Manang tapi naturog ko. Dahil taka di tinaskin nga ibaga ni Nanang ko, ma? Uwan, Manang. Awan ti sa balin. Isong awan ti pakadanagan. Agtrabaho ka na Manang. Tada kami, di mi baybayan ti anak mo. Di mi baybayan ni Pia. Alas, sige nga rod. Ibagam dolat tano nakaring ni Pia. Tabaliwak to ti umawag. Sige ka rod, Manang. Bye. Bye. Diyos ko. Api sa bali ti marikrik na. Api kas na pa nagrik na kat ada sa bali nga mapaspasamak injay. Diyos ko. Oh, hello. Mabaling nagsalita ta, Josh. Anya ka di pagsalitaan ta? Ado, dagiti, naskin nga saludsudek king ka. Ada ka di problema ta? Anya ko mat problema ta? Diyan ka rod mo, ngayon pa nagriknak, nagbaliw ka. Awan ti nagbaliw kanyak. Ado lang di pa ka kumikumak iti trabaho. Angim saan ka mat nga sigod nga kasta idi. Manmano ka pa yun nga mapanitib alay. Salsaludsudin na ka ni Pia kanyak. No kaano ka kano nga
sumarong karumanen. Ay, adan tulat ta, panawin na. Maalang nga rod. Pasensyakan Pasensyakan no medyo ngimato ti boses ko keng ka. Siguro gapot iliw ko keng ka. Ken may isa, gapot ta masursuronak pa ken ni Mabel nga ading ko. Ha? Apay ni Mabel? Kasano? Kanahin nga, masansan nga, maladaw nga agawid. Manumatan nga agtali na iti tabalay. Kat sigun kininanang. Pasaray, adadagiti gundaway nga, parbangunin nga sumangpet. Nga kasla nagbaliw ka nun ni ading ko. Mabaybayan na pa yun, di panangaywan na kini Pia. Iso nga, sapati si ka. Iso nga pasensyakan sikati nang ibaw ingak ti pungtot ko kini Mabel. Ay, awan ti anyaman na, Sincha. Sige nga Rod. Bye. Anyati ko namnang? Anyati ko na ayo. Naagday ti akit jak sigurado anak ka. Nga madamad-madlaw ko kini Mabel. Kini ti kaayat-ayat mo nga ni Diyos. Ha? Anyati madlaw yun, nanang? Ay, adda ngamin gundaway na nga. Si marungkar ni Diyos dito balay. Akit, nga ti amok akit tinamnamaek. O may nasa rungkaran ni Pia. Ket? Akit, iti nakaturog matan ni Pia. Nga sakto matarumwarak iti silid ko. Nakitak ida. Nga nakalala ilo da. Hanya? Baka ba't nagbidot kayo laeng, nanang? Ang mga agin inangaw dalaeng. Agin inangaw? Sano ko mga agin inangaw da? Nagsinsid ni Pit da anak ko. Ha? Anya? Agin inagak da. Ang idinadlawdak nga rin mo rin isilid ko. Dagos dapat ka nagsina. Kaslaawan tinapasamak ka na kwada. Anya? Nga may dinagsubli akit isilid ko. Pinaliiw ko ida. Siniim ko ida. Kat naging inayad da nga simrek iti silid. Anya? Simrek da iti may isang kasilid, nanang? Why? Kat anya tinapasamak? Kat imasidigak iti silid ni ading mo nga ayanda. Nangig ko dagiti asog ken aring nga nang manibod iti unig ti silid anak ko. Kat anya tinaramid yun, nanang? Pinagsardig yun kumaida. Anya tinaramid yun, nanang? Ay, jak amo iti ti aramid ka anak ko. Nagsangsang itaklatan nga nagsubli ti silid ko. Anya, api di yung nga inggawi di nanang, api di yung pinagsarding ida. Ay, saan nin anak ko? Diyos ko. Ayop da. Ayop da nga doa. Ayop da. Pudno ka di timbaga ni nanang, ha? Mabel. Manang. Pudno ka di. Manang. Ibagam ka niya. Aminin mo mismo. Oh my God, Mabel. Ape nga naaramid mo, tekastoy kanyak. Baka wanin nagnanang. Angin, nakaminti agayan ayat kini Diyos. Anya?
Hayop ka! Ulag ka, Mabel! Manang! Ulag! Kalpasan di amin nga naramid ko kay ka! Kasto di subad mo kanyan! Pasensya ka, Manang. Diyak na gamit tiriknak nga nagayat kin ko, ano? Di magam, aga-agaw ka! Aga-agaw ka! Ni Diyos. Ape nga imawag ka. Kalpasan ti amin nga naramid yo. Kalpasan ti panang lipot mo kanyak. At depilaturid mo nga umawag kanyak. May anak ko mga palawag, Cynthia. Anya belak matinas ka nga ipalawag mo. Inamin na mismo ni Mabel kanyak, Diyos. May anak ko mga palawag na tinggam ti side ko. Anya ko matiside mo. Anya ko matsabali nga ibagam kanyak, Diyos. Sinulisog na klaeng ti kapsat mo. Anya? Saan nga pudno ti kunana nga? Narigrig-tirik na kin ko ana. Ha? Uwen. Nasulisog ah. Gabutan nakainom kami iding aduha. Anya? Nabayagin nga adda kano panagayat ni Mabel kanya. Ngem Cynthia. Sikatipat pateg ko. Sikatikayat ko nga itong pan. Sikatikayat ko nga ikalaysa. Saan nga ni Mabel? Itapay. Itapay, Diyos. Ha? Anya tikayat mo nga sa... Itapay tadan na pasamak yu itikabsat ko. Mamati ka kung magbababawi akit inapasamak ni. Nakainumak amin kadayta idi isa sa rungkar ko. Kinipiya. Naginom kami pa iji balayo. Intuloy ko tinaginom. Saan kun nga naigawit tirik na? Saan kun nga nalabanan ti sulisog? Pamati ka kumasintya. Balasubas. Ulbod. Manglilipot. Unay mataytan nanang ngayong bagayo. Ay, awan ti mabali na anak ko. Tada ilawaan nga rin ti kabsat mo. Kasano pengor ti pa nagbasa na? Kasano pengor nga makaturbos itatamasikugan ta kabsat ko? Ay, anak ko. Pakawanin ko ba ang takabsat mo? Pakawanin, nanang? Kasi laka di kaalis to ti mamakawan. Kalpasan tinaramid na kanyak. Ala, adaak ditan anak ko. Maawatang kamot, no? Kas talaunay tiguram itikabsat mo. Angin ba? Ada nagpitpitik iti tiyan na. Awan ti bibiyang ko. Ay na, anak ko. Daram tulata. Ti agpitpitik iti tiyan ti kabsat mo. Awan ti bibiyang ko kinkwana nanang. Gabuta bunga day jay ti. Bunga day jay ti panaglipot na kanyak. Ay na, bye-bye amlata idan anak ko. Naskin nga kasaritam ni Diyos. Anya? Api nga kasaritak ni Diyos, nanang. Kat ang problema na unay ni Mabel. Problema di kabsat mo. Anya? Anya ti problema ko man ni Mabel. Kat naala lang ti kay kayat na. Naagaw na kanya kung ti lalaki nga ipatpateg ko, nanang. Saan mo nga mo amin na papaspasamak dito anak ko? Pudno nga masikugan ti kabsat mo. Angin, saan mo't kayat? Saan mo't ako yan nasungbatan ni Justice Kong na? Ha? Kasi kakanulat tamo ti kayat na nga ikalaysa. Si kakano ti patpatig na anak ko. Ikat na ikas taong na iti sakit tinagam ni Mabel kadayta nga na. Gungguna na, nanang. Ay na,
Sinsya anak ko, saan ka nga agsaw ti kasta? Gungguna na nanang. Maghanap na dayta. Gapoy inaramid na kaniya. Ay na, saan ka kumamot a kasta kini Maybel? Kasaritan ni Diyos anak ko ang pagpakaasik kahatatakderan natin si kong ading mo. Na mga nadadakas nga ramitin ni Maybel iti si kong do. Unay mo't kami na nga mapaspasawag. Unay mo't di lamot irigat ko ditoy. Di lamot sakripisyo titi abroad. Estunan, Cynthia. Nakaadukan. Bayan naklaing maki. Kahit ko nga'y liwliwag ti parikot ko. Unang amang ano di kanto makatrabaho yung bigatin. Saan na bali? Talamang minsan agabsent ta kiti trabaho ka. Abay, awan ka din ti karbengag nga agina na. Awan ka din ti karbengag nga mangiliwliwag kadagiti problema. Mawatan ka matkit di. Kadadakla dito, nga mga ndingay king ka. Oh, metlagayam. Isa saan nagaparitan nga uminom. Aginom ta. Yan tangay manugot ka nga kuyugan na nga aginom. Aginom ta nga duha. Aging ka nga malipatak ti problema. Malipatak ti sakit tinakim ko. O sige, angin saan mo unay na? Ibusin mo laing nito at nagyan tabote. Kalpasan na, agawid tanton. Kaya't ti agawid pa. Ha? Sumurotak na takingkan. Ha? Diyak kaya't ti agmay-maysa. Amang ano, wala sa bali ka mapanunot. Karamitin. Saan kang sangit ha? Hindi, takit-takit na atong tiinom mo. Itulong kanton. Umayak latan itipad mo. Umayak iti dagus mo, Maki. Kayat nga may sakit ang arami. Pangaasim ko, ma. Ha? Umyanak lata iti dagus mo na. Agawid akin to ng bigat na masapa. Ay, sigurado ka di? Uwin, Maki. Kahit kung adakado kita nga rabi. Sige. Naisuti ko na. Alatar aramidem. Abay, Maki. Dakalidakas nga raramitek. Nabartek ka. Saan nga nabartek? Nabartek ka, nakalalasin. Kita man talangam. Di ka pa'y makapag na nga nasayatan. Si Kamet. Aginanakan. Tapos makatrabaho ka marlento ng pigat. Sa kaya trabaho. Nabannog ako. Nawaman ti ser-serbina nga agbanbannog. Tanasin mo pa'y dagiti tao nga pagbanbannog. So da pa'y ti mangulag kanyak. Saan mo ngamin nga panpanunutin daytan? Speaking of uleg, Maki. Ha? Kita man daw uleg mo. Ha? Uy. Napartik ka nga talaga, tila bagbagang. Sana ka napartik ko na kumating ka. Kita man ta uleg mo.
Apay, basit samat. Ha? Saan samat nga uleg data, Maki? Ay, hindi ako mga ron. Igis samat data. Ha? Igis ala. Iso nga di mo kahit nga pakita kanya ka la. Nabartik kan. Ay na, sa balik ka gayam no mabartik kanya. Uleg garod, tikapsat ko. Uleg pa'y ti lalaki nga inayat ko. Iso nga kita kumanta, uleg mo nga. Ay, tila adag. Ay, banto, pakita mo nangyag. Saan? Saan na mabalin? Nabartik ka lain. Baka ito no bigat, agbabawi ka. Baka ito no malagip mo, nausawang kan. Kagura nakton. Saan ka kagura, promise? Iba't patignak saan ka di? Ha? Unay-unay. May talagayang. No talagang ipatpatignak, Maki. Api nga rin nga di mo ipakita taulig mo kanya. Awan ti rason na nga ipakita king ka dito. Ada. Nasakit la tinakim mo. Itinobyom. Saan ko nga nobyo di nga lalaki? Apaman nga naamuak ti naramid da. Winaswas kon ti relasyon mi. When? Ang saan nga gapo ka day jay. Katagaramid ka ni Timadi. Ti di maiparbeng. Baka pagbabawyam tumatlahain ka maudyanan na. Saan ko aglalo no dakil ta uleg mo. What? Saan nga pilitin? Ang mga numasulisog ha. Apay, saan ka di nga makasulisog? Ha? Pangit ka di ka masulisog. Saan nga dahi tatikay ko asawan? Abing nga rod, nagadupay lang nga sa baklakan sa amin, Saan ka bakla? Saan nakaawagan di bakla? Amang ano maipanakdik kuking ka, tiki na lalaki. Kit di aramidem, bakla. Anya? Bakla, ay, awan ti ulig na. Iges siguro dayta. Iges. Bakla. Nabartek ka laing. Iges. Bakla. Nabartek ka laing. Iges. Bakla. Bakla. Di ka palagsardeng. Bakla. Iges. Bilbilangan ka. Baka agbabawi ka. Bakla. Iges. Stunan. Bakla. Talaga nga. Saan ka bakla? Saan ka bakla, Sincha? Adda ka di bakla nga agayat itikas ka nga babae. Saan mo kung mga panunutin nga bakla? Ibagang mampay ti bakla. Saan ka nga bakla? Gaputi inagkan na. Wen, saan ka bakla? Ngem igas lata, igas, ha? Gapo dati mo ka di pakita kanya. Uleg mo na igas. Ay, ito yung nanigamak man. Pay. Makaungit met deta uleg mo. Gagangailahin nga tayo nagkang ka. Gagangailahin nga makaungot deti uleg ko. Gaputa na agkakon ti babae nga ipatpatig ko. Kitakman nga rin ta uleg mo. Sigurado ka kadi. No day tatigayat mo. Ibaba akong ti short ko. Ibagang man pa itay tigges. Alibot. Ha? Alibot. Gaputa. Atid dognem na kutong. Ha? Karasaan ko nam kadlatan tapno uleg lata. Uleg ko nam alibot. Kahit ko ti alibot. Ha?
Alibot. May ka man dito, gamak man ta alibot mo. Ha? Ha? May mayat pa iti ulig timbaga. Kikit ko ti alibot. Uy, insakmol mo ta alibutan. Diyos ko. Hol. Kinan na mo ti alibot ko, Diyos ko. Saan laing gayam nga alibot? Ha? Mariknak nga di makan. Oh. Sige. Uleg. Nagbalinan nga uleg. Kunakmat kang ka nga uleg. Ha? Makatoy. Tagikwain na kita karabi. Maki. Maki. Sinja. Sinja. Rabawan na ko. Mailiwak na unay. Mailiwak iti uleg. Baka mat no. Mailiw ka lat uleg. Gapot malaglagip mo dagiti ng uleg king ka. Mailiw ka talaga ti uleg. Sige. Tagikwain na ko. Maki. Sapay ko matasaan kanto agbabawi. Kamaw dyanan na. Sabi ko nasaan nak to kagura. Inton awanin ti impluensya ti araking ka. Ado pa lang nga sa umo may kakiting. Letan, tinuklaw na kan ti uleg ko. Sige, okay lang. Maki. Sinja, Maki. Sinja, Maki. Sinja, Maki. Sinja. Ado ti sarabom kanyag, mami. Ado kumapay, adang amin naggastuhak. Ay, okay lang, mami. Ado day tuyin, mami. Wow! Ada day ti favorite toy ko, mami. Wen, kan adapay digiti dress nga kayat mo. Adapay baro nga sapatos mo. Ay, thank you, mami. Nasayaot mo't anak ko, ta naghabakasyon ka. Oh, kumusta kayo dito, nanang? Ay na, nasayaat ko na kumaangim amutay amin nga. Saan nga na urnos ti pamilya tayo, gapo iti mapaspasamat. Awan ti basol ko kaday tananang. Ala saan tayo kuman nga agpipin na basol. Ket, anya ko mga ron. Agpipin na kawantay kumananak ko. Pakawanem ko man ni Maybel nga ading mo. Saan nga kaskarin at mamakawananang? Yan tangay at damot ton baro nga kaayan-ayat mo iji Hong Kong anak ko. Ay, pakawanem ko man. Ay, wen gaya, mami. Awan mat ni Tito Maki. Tiamok no kadomiso na nga agawid. Maud-udi iso na anak ko. Kalpasan ti dualawas, isumiti pa nagbakasyon na. Umay to sumarong kar dito eh. Ay, wen mami, saan kun to lang nga makabidyo callin? Makitak to pa yan ti personal ni Tito Maki. Uwen anak ko. Nasagot pa ni Tito Maki. O, kaaduan na dita nga in sangpet ko. Agapukin ko ana. Sabalin to pa ti sangpet na. Ay wow! Yay! Ado ti sarabog gayam! Anak ko, apok. In kapelay Jessilid mo anak ko ta. Agsarita kami kini mami. Ay, sige lola. Mami, enak pa iti slide ko. Sige anak ko. Siya konti agpagpakaasiking ka. Sincha anak ko.
Amumla ko mati kasasaad ni Mabel iti sidong ni Josh. Awan ti bibiyang ko nanang. Anya? Diyak interesado nga maamuan no anyaman ti mapaspasama kiti biyag na nga to. Uray pa'y no ibagaking ka. Nga naranggas ni Josh iti kabsat mo. Gaputa. Aging ga itakit si kakano pa'y laeng ti adda iti puso na. Ha? Agpagpakaasi kanyak ti kabsat mo. Tadi mo kanumot sungbatan dagiti awag na. Apean niya kung matibagana nanang. Kadi bagana kanyak nga ibagaking ka. Nga kasaritam kuma ni Diyos. Nga ibawing nan tirik na iti kabsat mo. Saan nga naragsak ti kabsat mo iti sidong ti asawa na. Saan ko nabasol daytan anang? Ay na, saan ko mga natanggan ti puso manak ko. Kabsat mo ni Mabel. Awan ti kabsat ko nga uleg nanang. Mabaling nga nasulisog laeng ti anak. Ti kapsat mo. Nasulisog. Iso atin ang sulisog kini Diyos, nanang. Daytat kinapudno. Wan. Apalan na kakano ti kapsat mo. Nabayagan nga adda pa nagayat na kini Diyos. Ngimitilikudan ti amin nga si kakat naganak iti kinabalasang kat si kapay laeng ti inayat na saan nga ni Mabel. Ha? No kasta? Dadakas nga apal ti kapsat ko kanya saan nga dakas nga apal dahil si anak ko. Naganus pa'y laeng ti panunot ni Mabel. Ubing pa iso na. Di bagayo na nang sumayit dahil siya nga babae. Ay na anak ko urimot si ka na ilawan ka idin. Numalagip mo nagbidot ka mat kiniayat idin. Kat nagbidot mat ti kabsat mo. Iladakas na. Sika ti napasaktan, sika ti sinaktan ti kabsat mo. Isungaro dito ti sagit na nanang. Siya pa'y nakabsat na. Siya kakabsat na, ti kinontra na, siya tinagawan na. Wait. Alagpay so nga nadagsan ti bidot ti kabsat mo anak ko. Awan ti perpekto nga tao. Agkabsat kay tulad na kini Mabel. Kat siguro, nakamami ni Apo Diyos na ito. Anya? Saan yung iraman ni Apo Diyos na nang? Ta saan nga aramin ti Diyos na ita? Timang pasakit tirig na ti tao. Saan nga aramin ti Diyos? Ti adam malipliputan. Ay, inaanak ko. Lipatin ko man ni Diyos. Nabayagan nga nalipatag na nang. Ngem tigurak kadakwada nang runa kini Mabel. Adda pa'y laing ditoy. Adda pa'y laing ditoy, nanang. Tingala mo no, anyat. Adya tirigat ko dyan malasi na aw. Nakasay pa iti maamuhag kasay tinaramid ni Mabel kanyang. Ay na, Diyos ko. Awoy, maawatang ka, anak ko, Cynthia. Ngayon saan tayo ko may palubos nga madadael ti langin-langin tayo a pamilya. Nang runa ka na kay nga agkabsat. Patsig nga agbababawi mo at ti kapsat mo ni itinaarabidan na gabindot. Ngibawan ti mabalin tayo. No dikit, ornusan tayo kumati aminan. Naibagak nga nakim ti Diyos ti amin kaputa. Nasarakam ti baro nga ayat mo. Siguro, inliklik na kala ti Diyos, kini Diyos. Tapno no mamamamom kin dumtang iti biyag mo ni Maki nga baro nga kaayan ayat mo anak ko. Iso nga saan mo ko man napabasulid pa iti kabsat mo. Talagbidot laing iti kabsat mo. Agas king ka nga nagbidot mo't ide. Pangaasim ko ma. Asagbay nga agsublikan jay balasit awan ako. Kasaritam palubusam ti kapsat mo nga makisauking ka. Palubusam isuna nga agkid daw iti pamakawan mo iti sangwanam. Kat sabay kumata malunag tiriknam kat makawanemon ni Mabel.
Tapno maurnos tayo ti amin anak ko. Ipagpagapom kanyak latan nga nanang yo. Sinja anak ko. Ipagpagapom latan kanyakon mga asim ko ma. Kasta unay ti panagarubos iti luhak, idita agganog og agingga nga nagsangsangitin ni nanang iti sangwanak. Ket idi narakop inarakop ko met ti inak iti nakairiro. Ngem saan na kaya tasawin nga namin pinsanen nga napakawan ko ti kabsat ko. Nakas na nagrigat mamat ti mamakawan kasi nyo. Ala, da kayo man tinakapasamakan na tinapasama kanya. Pinagbasbasak, tinultulungat, pinagtalkat, kalpasan na. Inagaw na ti lalaki nga ipatpating ko, hindi. Pudno man nga addan baro nga kayan ayat ko kasin yung ngimjak kayat ti agulbod. Jak kayat aswitiken ti bagik. Adaman mariknak nga panagayat ken ni Maki nga ison ti agdama kayan ayat ko. Ngem adda pala nabatbati nga ayat ko para kini Josh. Iso siguro trason no apa aging gaita ket jak pala maka-move on iti napasamak. Adabay dagiti gundaway nga kontaken nak ni Josh. Ket namabalbalin jak kahit basahin dagiti message na kanya. Ngay madana minsan nga jak na tired tiriknak, jak na igawit tiriknak ket binasak ti mesa nga message na. Nga di nanto ko pulos masursuro nga ayaten ti kabsat ko. Gapo kano kini Mabel ket nadadael dagiti arapaapi nga duha. Gapo kano iti panang sulisog ti kabsat ko ken kuana. Ket naputed ti ayan-ayat mi. Anya nga rod ti aramidek kasinyong. Itataadan ka ayan-ayat ko. Saan mo tarumbeng nga denggek pay laeng ti may sa apaset ti pusok no anya ti ipitpitik na nga ti ipitpitik na ket agayat ipatpatik na pay laeng ni Josh. Marinibok hanak kasin. Duma at dadigiti mapanpanon ko nga kasla kayat ko nga ibabawi kayat ko nga bawiin ko na kumani Diyos tapno no ti kasta agsagaba ti kabsat ko tapno dosaig ti kabsat ko gapo itinaramid na kanya. Angem kada makitak ni Maki kada makitak ken iparikna na kanya ti bileg ken ti gita iti uleg na iti mabita panawen ket malipatak tumanen deti nabatbati paya panagayat ko kini Diyos. Hay, jak maawatan nga talaga tirik na kasi. No apay nga nagrigat ko nga pakawanen ti kabsat ko. Idinto nga ustumit ti ko na ni nanang nga nagbidot laeng ti kabsat ko kasti pa nagbidot kumet idi. Kadi so dayta ti kang runaan launay nga kahit ko apabalakadan kada kayo kasano kadi ti banglipat kasano kadi ti mamakawan iti kabsat na nga mismo nga nang lipot ken kuana. Balakadan dakman kasin tulungan dakman. Tawari mo't siya. Kaya't kumat nga maurnos ti amin ang tawak lang.
makariknaak ti sakit. Kito kasta nga napasaktanak. Nagrigat nga agpukaw da ita nga sakit. Nang rona no ayat ti pagsasaritaan. Sabay kumata damit na ibati na nga adal liwliwaken pagsarmingan ti biyag kadagiti padak nga dimngeg ken nagbuya. Ket yun akong ti agyaman kadagiti makaited ti balakad ken agyaman aking kakasin ti anus mo nga nangi basa ken nangi drama ti surat ko. More power to your program. Tuwing arodag problema apagaya mo Cynthia iti Hong Kong. Thank you so much Cynthia ti inburay mo kada kami nga pakasalitam.